ngoba ndivukelwa ngumbuzo othi sithini na kwezi zinto ukuba uThixo ungakuthi senze njani isikhosane kwezi zinto ukuba uThixo ungakuthi. Hayi, amen. Ngiyamthanda umbhalo into yokuba uyibeka icace, akathi uba ngaba abantu bangakuthi. Ncwadi yabaseRoma chapter number 8 verse number 31. Alibonge igama lenkosi. Akadawunibeka. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Phambi koba ndithethe kakhulu, funda kakhulu. Sifunda kwabaseRoma isahluko sesibhozo. Siqala ukufunda isahlukwana samashumi mathathu ananye. Inesihloko enhloko esahlukwana samashumi amathathu ananye. Isihloko sayo sithi uthando lukaThixo. Inhloko ndaba yakhona ithini bazalwane? Uthando lukaThixo. Uthando lukaThixo. Nothi uthando lwabantu. Nothi uthando siphokazi lwabafana. Nothi uthando lwamantombazana. Kodwa uthando lukaThixo. Ithenye indawo bamnukwa ligubungela intoni? Inkitha yezono. Haleluya. Njengoba silapha nje besingabahlanga nokho phambi koThixo, kodwa uthando lukaThixo lasenza njani? Lasihlangula ebumdakeni, lasenza sabukeka. Haleluya. Haleluya. Amen. Uthando lukaThixo alufani nothando lwabantu. Ndakanyakaphi. Alibonge igama lenkosi. Ibonga ngene umuntu onukayo phaya omdaka. Ungasibona sonke singebethulu. Kodwa besinuka mamonakali phambi koThixo. uThixo wafike wasanga sinuka sinjalo, wasihlamba, wasenza saba nevumba elilungileyo. Alibonge igama lenkosi. Namhlanje basekhona abantu abashumayela becalucalula. Alibonge igama lenkosi. Banabantu ababavayo nabantu abangabavayo. Kodwa mana sesifikelele emthandweni lukaThixo, asinandaba ngoba kuthi uyanuka. Alibonge igama lenkosi. Siye sizama ukubonakalisa ntoni? Uthando. Ngoba nathi sathandwa sinjalo. Haleluya. Lonza njani uthando lukaThixo ngakho? Sithini na ke ngoko kwezi zinto? Ukuba uThixo ungakuthi, ngubani na ongasichazayo? Lowo xebe ungamconganga owakhe unyana, wesuko wamnikela ngenxa yethu sonke. Angathini na ukuba angasibabali ngazo zonke ezo zinto? Bazalwane, livukelwa into ethi bomnukwa. Abantu abaninzi bahamba bahambe buhlulakale ukuhamba noThixo ngoba bebemkhonzela uThixo izinto ezithile. Kodwa into ekhona ithi uThixo asimkhonzeli maqithiqithi. Ikuba ngaba unengqondo yokukhonza uThixo ugxeleshe izinto ezithile,
ngiyafuna ukuthi ungahamba uhambe ubethakala, ngoba ezi zinto uzigxeleshileyo ziye zingafiki ngelixesha ucinga zizawufika ngalo. Abantu abaninzi bamkhonzile uThixo, bemkhonza begxeleshe izinto. Kodwa ndifuna namhlanje sisuke kwingqondo yokukhonza uThixo sijonge amaqithiqithi, kodwa sibe nale ngqondo yokuba uThixo simkhonza ngoba enguThixo. Asimkhonzi mamuntanjana ngoba sijonge izibusiso. Izibusiso ziyakusifumana ekuhambeni kwethu noThixo. Abantu abaninzi bahlalile bemkhonza uThixo kakuhle, kodwa kwathi ukuthi imotive yabo akange ibenhle phambi koThixo. Bemkhonze uThixo begxeleshile izinto ezithile, ngoba kushunyelwa kusithiwa kwaThixo kukho into zonke. Beza abantu ngoba benenjongo yento ngoba bazawufumana into zonke, bengenalwazi mamuthwani into ngoba zifumaneka nini. Izinto zikhona zona, kodwa azifiki ngalomzuzu ufuna ngayo. Yilona ngokulento bethu amadoda amaninzi namakhosikazi amaninzi nabafana abaninzi, kungoba ziye zingafiki mntakamnuku izinto zonke ngelixesha ukucinga wena zizawufika ngaso. Yavashusha yilona nto abantu abaninzi isiphakazi bekhetha ukuyowuthwala, bebengaqalanga ngowuthwala, kodwa ngoba dabsi akuzalisekanga oku bebefuna ngexesha. Bebona abantu bephumelela bedrayiva, abona ukuthi le nto kaThixo iyalibazisa, kanti ungene yena egxeleshe izinto engajonganga umnikazi wezinto. Asimkhonzi takutshoke uThixo ngoba sifuna ukuphumelela, kodwa simkhonza uThixo ukuze makudilizwe elitshontsombe siyoba kunye naye ngelinye. Okwesibini, uThixo phakathi kwalo lonke unqulo alijongayo, ujonga injongo yonqulo lwakho ukuba lusindisele enini na. Asimkhonza uThixo mamuntanjana ngoba sifuna kugcwale kweliholo, ngoba ibangaba singamkhonza ngoba sifuna kugcwale kungasuke kungagcwali, ngoba uThixo akazukuhamba ngokwezimvo zethu nangokwemfuno zethu, wenza ngokwenza kwakhe. Akajishwa uThixo ziimfuno zethu, ikuba makenze izinto ngokwemfuno zethu, uyawuthetha ukuthi uThixo ulawulwa sithi. uThixo bangabufuna sibe yi-10, iqeqeleke i-10 years siba yi-10, nokuba thina ngokwesifiso sethu besisithi izawuthi bethi 10 years sibe siyi-100, uThixo bangaba yena uthi kwi-10 years ndifuna nibe yi-10. Abantu abaninzi bazawuhambe bakhwithe bathi hayi ayikho lento, oko sasiyi-10 kude kubethi 10 years siyi-10, ayikho lento, ndiyahamba ndiyojoyina indawo engathi ziyaqhubeleka. Kanti ushiya mamuthwane uThixo, usiya kwindawo engathi inoThixo ngenxa yemfuno zakho.
asisebenzi ngokwemfuno zethu nokuthixo akasebenzi ngokwemfuno zakhe usebenza ngokwemfuno zakhe wenza ngokweminqweno yakhe wakuthiwa kandifika apha ndizawufumana umsebenzi iyaphela iminyaka ndiwufumana umsebenzi no bazalwane umsebenzi uzawufumana nto nje alikafiki ixesha lakho nothixo ikuba ngabungena entsindisweni unento ethi ndifuna into ethile nento ethile usengashayeka ngoba izawungafiki ngexesha ufuna ngalo uhambe uyishiye into kaThixo ngoba izinto azenzeki ngokwendlela ofuna ngayo wathi into ekhona ithi masihambe mamusikhosane ngokwacebo likaThixo sihambe ngokwemfuno kaThixo silalele ukutsho kukaThixo ikuba ngabuThixo uthanda into kokuba kube nje akukho nto thina singayitshintsha kuloo nto noba singazili ukutya noba singenza njani akukho nto singayitshintsha kuloo nto uThixo umuntu azawutshintsha isimo ngexesha lakhe akatshintshwa nayi-fasting uThixo omnyathi mhlawumbi ndandingene kunentloko konsenentloko noba uThixo ukhona noba unentloko kodwa liyazi ixesha lakho noThixo ngoba uThixo akadrayivwa ngabantu kodwa uThixo wenza izinto ngokwexesha lakhe kunabantu makhulu abashiywa zibhasi ngoba bahambe bacomplaine athi hayi ngiyayincama ikho le nto kuthiwa emveni koba umkili yafika ikwekhona dabs ithi kufanele thina sinyamezele sibe ngabantwana abazoba nomonde endleleni yokukholwa kwethu singaphazanyiswa ngabantu abase-next door esibona izinto zisenzeka singayazi bangaba basebenza kanjani kuthala ngithandazela umyeni no thetha noThixo umuntu womtshato uza kunikeza umyeni ngexesha elililo no liyandishiya ixesha ushiywa lixesha bekutheni likushiya ixesha liyaphi ungenela umyeni entsindisweni ibanga bunga-intervisha abantu abanabayeni nabanabakhosikazi bazawuhambe bathi heyi isingathi mina ndingahlala kanje ndingenayo uqabela into ongayaziyo enguThixo amakhulu uyayazi into ekufaneleyo ngexesha elililo hayi ntanga zam ziyadrayiva ayikho le nto hayi le ntsimbi siyandibazisa nangapha kuyashunyayela kuthiwa kuyazilibazisa zaku 2000 omsu uzawubizwa ku-interview hayi ezethu izinto azikho sekunyotyweni hlala uzole kude kufike leli xesha engemali ifike likaThixo ixesha akwagqwirha kwampundulo kwamthakatha kwadeveloship akonayiphini eleni ekwaziyo ukumelana necebo likaThixo maselifikile ixesha likaThixo nabebevalile nabebebophile ayazikhululekela amaqhinga kunyaka ophelile besilapha sikhululeka kusithiwa abantu abafuna izinto yebazala uThixo asimqayi bomnungu
kodwa siyamkholwa and asithi ngenxesha kunyaka ozayo kuzabe kunje ngoba kangatsho kum asilinganisi baprofeti.